Kuv yuav tsis tawm tsam nws, tab sis kuv yuav kom nws tso tseg. Yog nws tawm tsam kuv ces kuv mam nrog nws sib tawm tsam no na. Kuv coj li no. Ho yog kuv tus xav tus zoo nkaus li tus nke tsoob, tsoob nyab, tsoob muam thiab tus ntshav pim tsoob niam thiab niam ntxawm thiab plom qab nyob tom tsev pas tuag thiab tus muam tub sab tsoob ntxhais, lawv cov no ces nej tsis tas yog kom kuv mus tawm tsam lawv na. Cov ntsej muag tuag na kuv hais rau nej na, lawv tsis tuag ces kuv tuag xwb na, kuv hais npaum li no lawm na. Es nej tseem tias kuv ntshai thiab? Kuv twb nrog lawv sib twv ne, xav hais pim hais qau los kuv hais tau no ne, tsis khib tsis kho kuv na. Phauj los nws zoo no na, xav nrog kuv sib ntaus los kom meej tuaj no ne, xav nrog kuv sib tua los kom meej tuaj no ne, npaum li no lawm nej tseem tias kuv ntshai thiab no los? Yog lawv yuav los mus hais pim hais qau hais lus tsis zoo rau kuv na, nws tsis muaj teeb meem na. Kuv thwm tias tus me nyuam yaus tsis paub tab los tau los hais lus xwb na. Tus neeg tsis tseem ceeb na, tus neeg tsis muaj nuj nqis na, kuv tsis xom cai, kuv tsis care txog tej lawv hais tsis zoo kuv no na. Kuv paub kuv yog leej twg lawm na, kuv zoo npaum twg na. Es hnub no kuv hais meej meej rau nej cov phooj ywg na, yog nej xav paub tias leej twg ntshai leej twg na, ntawm kuv tus kheej ces kuv twb qhia rau nej tias kuv zoo li cas los kuv tsis ntshai lawm na, kuv hais rau nej os. Nej ho tig mus nug muag tub sab lawv saib saib lawv puas ntshai kuv xwb na tam sim no na. Yog lawv tsis ntshai kuv, lawv twb hais tau lo lus hais tias lawv yuav foob kuv, lawv twb hais tau lo lus tias lawv yuav ntaus kuv, lawv twb hais tau lo lus hais tias lawv yuav tua kuv no na. Peb qhov lus no na, yog lawv tsis ntshai kuv ces kom lawv rov qab los mus cug lawv cov lus no xwb, lawv hais tau ua puas tau mas. Yog nej mus hais lawv rov qab los txheem tau lawv peb lo lus no na, kuv muab kiag 10 phav dollar rau nej na, ok. Tam sim no lawv yog tus khiav kuv na, lawv tsis cug lawv cov lus lawm na, lawv tsis lees paub lawv cov lus lawm na. Es tseem tias kuv yog tus tais caus thiab. Coj tus hnav tsho dub dub tuaj xwb. Yog kuv tsis muaj lag luam kuv muab 100 phav na, coj mus rau nej sib faib tau na. Yog kuv muaj ces nej sawv daws na, tawm kom tau 100 phav los them kuv. Leej twg mas kuv tsis hais na, leej twg mas kuv tsis ntaus na, kuv thov ntaus tus ntsej muag ntshav pim khav theeb ntawd nkaus xwb na, coj kom tau ntshav pim tuaj nrog kuv sib ntaus xwb na. Qhov no nej twg twg ua tau, nej tsis muaj peev xwm ne. Nej coj tsis tau lawv tuaj ua peb qhov lus no rau kuv ne, nej tseem tias kuv tais caus thiab kuv tseem ntshai leej twg thiab. Mloog kuv tej lus no zoo zoo na, seb leej twg ntshai leej twg na no na, ok.